الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله بقول إسلام تيتي كروب تاني كيجون جولد تايتي مبهي برام نكا رمضان دائل تدنق نقبي ولي جنق راي نكا رمضان ដែលយើងទាំងអស់គ្នាកំពុងតែត្រៀមខ្លួនដើម្បីលីចាខែរ៉ាម៉ាឌានដ៏មូលានេះអัลฮัมดุลิลลาห์ដល់ឡាយដល់ក្នុងកម្មវិធីយើងថ្ងៃនេះក៏បានសូមបន្តនៅប្រធានបទរបស់យើងដើម្បីឲ្យបានចប់ណាក៏ប៉ុន្តែទោះបីជាមិនចប់ក៏យើងអាចបន្តនៅក្នុងកម្មវិធីរៀងរាល់ថ្ងៃជាអត់របស់យើងបានដដែលចំណុចទី5ដែលនាំឲ្យខូចឥស្លាមរបស់យើងសេះរ៉ាហ៊ីមុលឡោះក៏បានលើកឡើងថាមិនអបកោដសៃអិន មិមម៉ាជាបីរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លឡោះអាឡៃហិវសល្លាំវ៉ាឡូអាមិលាប៊ីកាហ្វារ៉ាអ៊ីជម៉ាអ៍ដែលមានន័យថាអ្នកណាហើយស្អប់ពើមអ្វីក៏ដោយក្នុងចំណោមរបស់ដែលនប៊ីមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហិវសល្លាំបាននាំមកទោះបីជាអាម៉ាល់ឬក៏ធ្វើតាមក៏ដោយក៏គេនឹងការទៅជាកាហ្វិរអ៊ីជម៉ាអ៍ឡាម៉ាយោសលឹមបន្ទូលរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាដែលមានបន្ទូលថា ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. لشنو؟ لساتا بوكي صبّم نو أويدا الله سبحانه وتعالى بجهمك. لشنو؟ الله سبحانه وتعالى با نو أعمال أعمال بوكي. جنجي نهاية كلامك يجمع نجي أم في بركة نوم أخوي إسلام. ក្នុងនោះគឺយើងបានលើកឡើងអំពីប្រការដែលឈិរិកការដែលឈិរិកគឺនាំឲ្យយើងកើតទៅជាមរតកឬក៏ធ្លាក់ចេញអំពីសាសនាអ៊ីស្លាមដោយអំពើឈិរិកណាហើយអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាបោះនៅអាម៉ាល់របស់យើងអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះទៀតគឺយើងចូលចំណុចទី5ដែលមានន័យថាអ្នកដែលស្អប់ខ្ពើម នៅអ្វីដែលរ៉ាស៊ូលឡោះបាននាំមកទោះបីជាធ្វើតាមក៏ដោយយេស៊ូថាអ្វីខ្លះដែលរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លឡោះអាឡៃហិវសល្លាំបាននាំមករ៉ាស៊ូលឡោះសល្លឡោះអាឡៃហិវសល្លាំនាំមកនៅវ៉ាហីវ៉ាហ្យូអំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡានាំមកនៅច្បាប់ឈរីអ៍អ៊ីស្លាមនាំមកនៅច្បាប់ដែលយើងត្រូវដើរតាមនាំមកនៅមីគីសុនណាស់ដែលត្រឹមត្រូវដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវប្រកាន់យក ហើយទៅធ្វើតាមគំរូនបីសល្លឡោះអាឡៃហិវសល្លាំហើយយើងត្រូវតែទទួលយកនៅបទបញ្ជីឬក៏ច្បាប់ទាំងនោះដើម្បីអនុវត្តនៅក្នុងការរស់នៅរបស់យើងនៅលើដុនយ៉ានេះអញ្ចឹងអ្វីដែលរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លឡោះអាឡៃហិវសល្លាំនាំមកទាំងអស់ដូចជាសម្បះយ៉ាង 5 វត្ថុណាអាម៉ាល់អាម៉ាល់ដែលជារកនអ៊ីស្លាមមានបួសមានហ្សាកាតណា ការធ្វើអំពើល្អហើយគ្នាធ្វើអំពើល្អខុសគ្នាអំពើអំពីប្រការអាក្រក់បាត់បាំងអរិទ្ធណាបាត់បាំងអរិទ្ធការវាចាការនិយាយដើមអ្នកតន្ត្រីត្រូវធ្វើល្អចំពោះឪពុកម្ដាយលក្ខណៈលក្ខណៈទាំងអស់នោះគឺជាច្បាប់ឈរីអ៍អ៊ីស្លាមដែលនប៊ីមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហិវសល្លាំនាំមកណា អញ្ចឹងគាត់ថាបើសិនជាយើងនឹងស្អប់ពើមអ្វីដែលរ៉ាស៊ូលឡោះនាំមកទោះបីជាយើងធ្វើទាំងដែលមានចិត្តខឹងទាំងដែលមានចិត្តស្អប់នឹងក៏នៅកាហ្វេដែលរសាស្អប់ទៅនឹងវ៉ាហីរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាឧទាហរណ៍មិនមិនឬក៏ស្រីស្រីដែលត្រូវបាត់បាំងអរ៉ាត់ដែលត្រូវពះហ៊ីជាបដែលត្រូវទទួលចិត្តចិត្តប្រសិនបើយើងធ្វើតាមទាំងដែលយើងខឹង យើងមិនពេញចិត្តនោះហើយគឺជាកំហុសដែលនាំឲ្យយើងភ្លេចអំពីសាសនាអ៊ីស្លាមបាន
chúng nó không chấm lại nè đây cốt lương là đi cứ bẹp con tận nắng hao tha khi buồn khi nát ở đây có sự phát rồi bỏ nhẹ đấy muốn là phệt đại tán tài sắp bơm nấu chức bác rồi bỏ Islam nâng mưa kia đại Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam nói một buồn muốn là phệt đó chứ Sheikh Sharfuddin Musa al-Hajawi gọt bàn lực lãng thà ai cập phép ủ lợi mạ thằng ơ nẹ đại bỏ chăng rưu cơ sắp bơm ở vây cả đói đại Nabi sallallahu alaihi wa sallam nói một xung bay tại thua tam cả đói phá hà ra giặc phụt vì nó cứ nâng cao cả phiền chẳng vì cứ chụp này mùi nây ông phơ mù nà phích thì hào thà anh đi phát ế tì có gì mù nà phích rưu con đi phát nế cứ miên đầy thá bộ thơ bọt chẳng dương lực lãng ông phía nè mù nà phích thì cũng đang hay thà nâu xa máy Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nế cứ miên nế mù nà phích kín nhưng hào thà mù nà phích rưu mù nà phích kín nẹt đèn bằng hai nhà thơ nhà pi cái buôn khnát Islam nó không kéo tay khang nóng sập phừng khang nóng mặt bên chật nâng cái hao thanh em mình làm việc gì cá nè dương miên chật sập phừng hu công Islam bắp Shariat Islam vì cử chỉ cả etiquette rồi bỏ nẹt mình làm việc đèn nẹt mình làm việc luôn trâu cả cao ruh nok nong norka chi amata nok bat ni norka darkil aswali minan nar fi asfali darki fi darkil aswali minan nar nau chuan ban bong os nei norka njang to bai chi ka sap peum nau tongvoe da pe pon ta nang pie samdai rư ko pe pon ta nang tongvoe rư ko praka da wajib trong nong Islam praka sunnat ai cả đói ông pi cách ca đã Allah Subhanahu Wa Taala đã bảo nữa cái này dùng sập phơm dùng một bình chất đó sa ta vi chỉ được bỏ Islam đó sa ta vi cả một nông nông cho bà Islam nu cứ mẹ nu nu cả thôi chế cà phết cốt phật cà phết đó sa ta mình bình chất tận nắng cho bà được Allah Subhanahu Wa Taala chẳng bao giờ như vậy ông pi pháp nu còn nẹp một phật này cứ miền cái hạt là anh đi phát thì có gì đôi trong hoàn cảnh này đi chỉ đáo cứ thật nóng nóng khi bớt bớt ca chừng nưa đằng ca thì ca nó bỏ kế nó cứ miền lập mạch bớt bớt tại vì hạt là nè một là phía cái nè nè miền lập mạch còn đôi bằng hai anh thà con ái gì xàm đá và ta cái lại na đại kia ở khơi cái lại na đại ở miền đại xàm cứ cái bằng hai nấu thịt bật chỉ nè cà phê là bao kỳ đại tại bà nói chụp một nền Islam chụp một Rasulullah cứ cái bằng hai thì tăng luôn cái pháp luật nấu trong bữa nay đây nền Islam vừa thọ mà chua luôn bài hàng thọ mà nè mà chua luôn chụp môi Rasulullah thọ mà có bớt té hàng cao hay không thì có bớt nên cái hàng này nè một là fake đời lấy niệm munafik ní cứ dừng đằng hai tham miên đó sumai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niệm munafik ní cao miên đó sumai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hai mê rồi bảo viết cứ dừng tàu bàn score cho má đại dương bàn thọ được láng rồi chị Abdullah bin Ubay bin Salul mê niệm munafik niệm đại không bớt chân ở quấy đại dương lướt láng nó không chậm nói ní cứ bị pèp bon thằng cái thì có rồi bảo niệm munafik đại tha ôi ta away đại chiêu bảo Islam cứ ập bật ập pin chật sập nè mình pin chật sập phơm chúng cá thơ thơ tiếng mình pin chật nè u từ hoa Islam ấy búa nè ập pin chật đi sập Islam đi sasna bị ba nè ôi búa ở hà như nhảy nè chấn chúng cá còn nông phù Islam búa tiếng tiếng mình pin chật nè anh em cứ chơi được nóng cái này này hay hai mươi tiết phong lái bèo phong từ đằng đi pháp Amali phép bớt bớt ca tranh với ông phở rất có thùng vỡ đã bằng hai nhập phí cai với cá với các buôn na bò này một Afrik dân này sang dương thọ na tu tâu sớm mai đi pel pajaban đi đã xa dương từ tu ban sất
ការការពារនឹងរស់រៀនមានជីវិតទោះបីជារស់នៅក្នុងប្រទេសអ៊ីស្លាមឬរស់នៅក្នុងប្រទេសមិនមែនអ៊ីស្លាមក៏ដោយគឺយើងមិនប្រឈមនឹងការកាត់ទោសប្រហារជីវិតដូច្នេះមនុស្សភាគច្រើនគឺអត់មានកតខ្លាចរហូតដល់បង្ហាញឲ្យឃើញថាអ៊ីស្លាមហើយក៏ក្រោយទៅក្បត់អីទេប៉ុន្តែអ្វីដែលកើតឡើងសម្រាប់អ្នកអ៊ីស្លាមរបស់យើងដែលជឿលើអ៊ីស្លាមដែលចូលសាសនាអ៊ីស្លាមហើយ តែប្រព្រឹត្តនៅចរិតអតចរិតអ្នកមូនាហ្វិកគេហៅថាអានិហ្វាកអាម៉ាលីអតចរិតរបស់អ្នកមូនាហ្វិកដូចជាអីប្រកាន់យកសិផាត់អ្នកមូនាហ្វិកគេដូចនាប៊ីសុលឡោះអាឡៃហិសសាឡាមថាសញ្ញាណឬក៏ភ័ស្តុតាងឬក៏សញ្ញាណអ្នកមូនាហ្វិកនោះនៅពេលដែលនិយាយកុហក នៅពេលដែលគេទុកចិត្តក្បត់នៅពេលដែលសន្យាគ្នាមិនបានបំពេញទៅតាមកិច្ចសន្យាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងសិផាតលក្ខណៈទាំងអស់ហ្នឹងគេហៅថាសិផាតឬក៏ជាអតចរិតរបស់អ្នកមូនាហ្វិកប្រសិនបើអ្នកអ៊ីស្លាមដែលជឿអល់ឡោះសុបហានវតាឡាហើយនៅប្រកាន់អតចរិតអញ្ចឹងគេហៅថាអ្នកនោះសម្ដែងនៅអាកប្បកិរិយាអ្នកមូនាហ្វិក ទោះបីគាត់គេមិនត្រូវបានចាត់ទុកថាជាអ្នកមូនាហ្វិកអេតិកោឌីនីហ្វាកអេតិកោឌីកាអេតិកាតការជឿរបស់គាត់នេះមិនមែនដូចមូនាហ្វិកទាំងស្រុងទេគាត់ជឿអល់ឡោះគាត់ស្រឡាញ់អាកម៉ាអ៊ីស្លាមប៉ុន្តែជួនកាលសម្ដែងចេញនៅចរិតរបស់អ្នកមូនាហ្វិកនិយាយមកគឺច្រើនតែកុហកច្រើនតែក្បត់អ្នកដទៃនៅពេលដែលគេទុកចិត្តច្រើនតែក្បត់ និយាយកុហកនិយាយបំភ្លៃណាមិនគោរពទៅតាមកិច្ចសន្យាការព្រមព្រៀងលក្ខណៈលក្ខអញ្ចឹងអ្នកនោះគឺទទួលនៅបាបកម្មរីឯអ្នកដែលមូនាហ្វិកពិតប្រាកដមូនាហ្វិកអេតិកតការជឿជាក់ដូចអ្នកមូនាហ្វិកពិតប្រាកដគឺកន្លែងរបស់គេហ្វិតដលគិលអស្វាលីមីនណាត់នៅបាទនរកានៅបាទនរកា មានបរិបញ្ហារបស់យើងវិញប្រធានបរិបញ្ហារបស់យើងវិញគឺថានេះដែលស្អប់អ្វីក៏ដោយអ្វីដែលនាប៊ីសុលឡោះអាឡៃហិសសាឡាមនាំមកឲ្យមិនពេញចិត្តបែរទៅជាស្អប់ទោះបីជាធ្វើគឺគេនឹងខ្លាចទៅជាអ្នកដែលកាហ្វីរដោយសារអល់ឡោះសុបហានវតាឡាថាដាលីកាបិអាន់នហុំការីហ៊ូមាអានសាឡឡោះហ្វអះបតអាម៉ាលហុមនោះគឺដោយសារតែពួកគេស្អប់ខ្ពើម มันเป็นจัดเนาะเอาไว้ดาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญชอมอกโดยใช้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอเนาอามัลอามัลของพวกเขาเยอะนะฮะการบอของอามัลนี่เอาไว้ได้ยินทรบันดังคือมีเอาไว้กล่าวปีชริกเลยการชริกคืออัลลอฮ์ตะอาลาบอของอามัลของพวกเขาเนี่ยดาลิกะบิอันนะฮุมตะบะอูมาอัสฟะตัลลอฮ์ ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ketika pernah yang dal wahi tekan nek nang nek dal jumnon mun pi nek tiet nuh tha prasan ba nek asyrik lain asyrakta layahbatan amaluk basan nek asyrik Allah subhanahu wa taala nang bawa amal tong ah njang ampo asyrik nang bawa amal hai Allah taala nyen nang ayat ni ko doy kri dae អ្នកដែលស្អប់ពើមអ្វីដែលនាប៊ីសុលឡោះអាឡៃហិសសាឡាមនាំមកអ្វីដែលអ៊ីស្លាមនាំមកហើយយើងមិនពេញចិត្តយើងស្អប់ពើមអល់ឡោះតាឡាបោះអាម៉ាល់អញ្ចឹងមានន័យថាវិធិដំណងសម្រាប់តែមួយដែលយើងហៅថាខូចអ៊ីស្លាមរបស់យើងដូចគ្នាយើងនាំឲ្យខូចអ៊ីស្លាមរបស់យើងអញ្ចឹងយើងជាអ្នកអ៊ីស្លាមយើងជាអ្នកជឿជាពួកអល់ឡោះសុបហានវតាឡាពិតប្រាកដយើងត្រូវជៀសវាងយើងត្រូវសម្របខ្លួនរបស់យើងណា អារម្មណ៍របស់យើងខ្លួនរបស់យើងការគិតរបស់យើងអសរពទៅនឹងកូរ៉ានស្របទៅនឹងសុនណាហ៍នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហិសសាឡាមជាយើងដាក់ចិត្តណាកុំមានចិត្តរឹងរូសហើយប្រកាន់មានអ្នកជំនះយកទៅតាមហវ៉ានអសូររបស់ខ្លួនអញ្ចឹងវានាំឲ្យយើងធ្លាក់ក្នុងអាម៉ាឡានរបស់អ្នកនិហ្វាកដែលយើងកំពុងតែនិយាយនេះគឺក្បួនខ្នាតឬក៏គោលជំនឿរបស់អ្នកមូនាហ្វិកញ៉ាស់ឈេខមូហាម៉ាត់ប៊ីនអាប់ឌុលវ៉ាហាប់គា
nifaq i'tiqadi ni kư mien chran phnaik mien da 6 phnaik knong nu kư man chue rasulullah rasulullah ni yei at chue ne at tu skol rasulullah sallallahu alaihi wasallam rư ko at chue awai dae rasulullah nuam mok awai dae mien knong hadith nabi kư at chue awai dae rasulullah nuam mok man chue rư ko s'apem rasulullah rư s'apem awai dae rasulullah nuam mok ampi chbab chbab robah islam rư ko rij rij đời mơ khơi sasana islam sasana robah rasulullah nung kompong tae ap on thlak dan dap ke sbai chat pin chat nou ka mơ khơi sasana islam nung ap on hai man pin chat nou pe dae khơi islam nung totul ban chei chumneh na ប្រភេទ ទាំង 6 នេះ គឺ ជា ការ គិត របស់ អ្នក មូនាហ្វិក យ៉ាង ពិត ប្រាកដ ហើយ ដែល នាំ ឲ្យ ធ្លាក់ ទៅ ក្នុង បាត នរក ជាហ្នាំ ណាអូឌុ បិលឡាហ ដែល យើង ត្រូវ ជៀសវាង អញ្ចឹង ច្បាប់ ឈរិយត អ៊ីស្លាម យើង មាន ច្រើន ណាស់ សប្តាហ៍ ថ្ងៃ នេះ បច្ចុប្បន្ន នេះ យើង ឃើញ ថា នៅ ក្នុង សហគមន៍ អ៊ីស្លាម របស់ យើង យុវជន rồi có mình tâm tại dù cho nên cha cha môi trường luôn cái đấy cứ có một ban à mà thưa tam nâu ở quay đại lịch sang bằng cốp bằng chia prà sông bà hèn cứ miền lê cháu sông bà hèn miền ăn bố khai ra mà con nè miền thưa bà ca hà ram nè đồ chia phật xa lên là bài sơ son lạ nặng lạ hai chung cáo cứ miền ở rong thôn nè thôn tròn tận nắng từng vớ đại nghệ sam cùng cùng tại thuê nè thôn tròn u thì họ thật thay bố dù dù tới bố mà khá non đôi chia mẹ là làm thôn nè hè nè thôn nhà xưa thật bố chứ em ăn bố hay nè là thôn nhà ăn bố hết nè là bố về một con là thôn nhỉ như mẹ là tháng chạp bố bàn đọc tháng chạp đó là bố bàn thấy ngày chạp đó là từng buồn sần sần mấy ngày đến ngày phải pram thấy nhé nẹt đã buồn bên một cọc cứ nẹt đã iman bên một cọc chắc ăn thôi nhỉ à, thôi nhưng nẹt đã ăn buồn vậy nhỉ thì ăn buồn thôi nhé giờ sai mình thôi giờ sao bạn rồi hộp lầm là thì ăn lộ thôi nhá lần cao lần chọc vậy buồn nè chúng ta miên miên lại thôi nhưng đây chắc là nắng cứ dương cật hà prasan bảo dương chỉ lại islam như tàu mưa làm vinh nè mưa làm quên thì đất làm quên thật ta dương thì ông nghĩ nó xong tập tuôn nghe chỉ đại Islam chỉ đại iman được cả và xong bay tay ca nghe mình tay mình tuôn đại Islam phá đại Allah ta đã đạt một chi mốc được thừa bán hai ba su phi bẩm non phật nào ấy cứ chẳng ban sugar được ông nghĩ chẳng ban sugar được ông nghĩ phần tay về đại Allah subhanahu taala một chi về đại nabi phá cứ kinh về mình thừa chẳng do chẳng vậy sugar របស់ Allah Subhanahu taala មានតែថ្មមួយណាណាមានវិឡាកូនកាត់ឬក៏ភូមិគ្រឹះឬក៏ដីឡូណាដែលសាមញ្ញសាមញ្ញដែលយើងអាចមានគ្រប់គ្នាហ្នឹង sugar ឋានសួគ៌ដែល Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ថាភ្នែកដែលមើលឃើញទៅជាបណ្ដាស្ដាប់ឮណាអារម្មណ៍មិនដែលគិតយល់ណាអារម្មណ៍មិនដែលគិតយល់គិតមិនដែលដល់គិតមិនដល់ភ្នែកមិនដែលបានឃើញទៅជាបណ្ដាបានស្ដាប់ឮគឺជារបស់មួយដែលមហាអស្ចារ្យជាទីបំផុតហើយដែលយើងទទួលបានដោយការរ៉ះម៉ាត់អំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាអញ្ចឹងអ្នកដែលចង់បានសុគរពេលសួរចង់បានសុគរផ្លែនរកាប៉ុន្តែអត់ធ្វើនៅបទវិជារបស់អល់ឡោះតាឡាទេនោះយើងអាចសន្និដ្ឋានបានយ៉ាងដូចបណ្ឌិតណាអាចថាគាត់អសូវជឿមែនទែនអាចថាគាត់និយាយបានរួចពីមាត់ឬក៏អ៊ីម៉ានរបស់គាត់នឹងអត់ពិតប្រាកដណាច្រើនយ៉ាងអញ្ចឹងហើយខ្ញុំអរយើងទាំងអស់គ្នាធ្លាក់នៅក្នុងរណ្ដៅមួយដែលដល់ដំណាក់កាលមិនពេញចិត្តអ្វីដែលមាននៅក្នុងកូរ៉ានមិនពេញចិត្តអ្វីដែលមាននៅក្នុងហាឌីសថាបីសឡាហ៍អាឡៃសឡាមណាមិនពេញចិត្តបន្តក្នុងចិត្តស្អប់ស្អប់ពើមដែលធ្វើឲ្យយើងខាតបង់ណាឬក៏របូតចេញអំពីសាសនាអ៊ីស្លាមបាទណាដូចសារនោះគឺជាក្បួនខ្នាតនៃការគិតរបស់អ្នកមូនាហ្វិកតែប៉ុណ្ណោះអ្នកមូនាហ្វិកអញ្ចឹងបាក់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងករណីដែលយើងលើកឡើងនេះ
ការស្អប់ពើមអ្វីដែលរ៉ាស៊ូលឡោះនាំមកគឺមានពីរយ៉ាងទី Kufur kafir cahaya yang pilih sasana Islam Dayung terlalu bentuk rumah Allah subhanahu wa ta'ala Dayung bahan lelak lang banyak ni Jangan kenang Lalu pajaman ni kuyuk dengar Tha Neklah Awai dayung sengket ke ni Nuk nong ruh nong niim cina Islam Pertahan api dahil សំដែងនៅមុខមហាជនឬក៏ទៅតាមសង្គម Nah, biar tuan semai. Nope dah cuba berlok nong sekum, kerja semai cut, nang leh bang cawal no away dah dia atas nyan way Islam. Basai atu ma tau, berpro tau kerja bang hai no kerja Yahudi min pek sai ko sai dah yang tau. Nope dah lek lah nope panha dusa pahla kerja kuala itu ngoh. Hai chúng cá chúa muốn lắm, cây xua chúa muốn lắm miên là pe ra tàu thua ca rồi có tàu liên sơn có tàu đá tàu na cào thì thùng sáng lắm chúng cá miên chúa muối là hai sinh em xây tiền chụp miên Abdullah ấy là người score là chúa ấy hòa lo hòa mặt ấy thì mà cái chúa vì update rồi chúa vì bỏ ra với nhá một mặt hay bờ xây một sau thì ra rồi mà ấy đó nè chẳng tàu ra chúa muốn xây tiền nè chúa Kita semua semua ai, macam semua ai semua. Semua nak rezeki jangan, ya. Semua sempat aja jangan, ya. Sempat sembuh aja jangan. Dah semua mui sejat, hai jeng. Hawat asal semua nang eh. Tapi min mat pepe kerama ke suruh. Teh bawang sempat orang na. Tahan aku pun orang na. Hai suruh jeng jeng macam kau. Nah, anak cucu kau kau min jangan dah. Jangan dah sah, dah sah tak jual. Ở đó là Islam Hà đôi chơi Islam nó tối tàn mùi Nhưng chẳng cả nà cả đổi Cả nà ở bên chất Cho bác mì kì ở Quran Cho bác rộng bó Allah subhanahu wa ta'ala Tên đàn nguyên chùm nưa được yếu tí có tha Thưa tam Quran, thưa tam Sunnah Nabi Thưa tam cho bác Islam nó Vì ở bên lên vì ở xăm hồn nà Bà rò xí có ở miền đôi kì đây Lai ta kinh một bánh hà lần Cái Bạch nền chinh tích Có tu xa Còn là do lôi thì đi kia mà rõ thư đang tốn cơ tu xa Chẳng bằng đâu chẳng tiết đa toàn thằng cốm ấy Ở miền tần na rồi kia đi Chẳng Tục một hàng rằng Tôi thưa ở đây hôm nay chẳng Những cạn này nó vì miền tràn Chẳng hay bao nhiêu trâu đồng lực ở đăng thà Cả nà bà sân dường miền chất Sọp Bác Islam Chết là hàng, hai mà chụp Thời còn một ban, thời còn một ban, phát xa còn một ban, do lời ca còn một ban, lời thì đi kia còn một ban Né, dô mô rô xí Họ Có họ tích bạc Bạc thành chinh tích còn một ban Rô xí mình nghi miên đi kia để kia tiết phục văn na đấy Mấy nhé Chẳng nộp bê đà dương miên chật chẳng cứ dương tao tao tốt chụp Allah subhanahu wa ta'ala Dô xa vi cực nã nè Dương mơ nghi ấy thân ứng Cuba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Atang on kepada Allah Taala tidak nak mo. Nah, nape na dah yang buat tulang ở grup grup jumlah. Nape na dah yang lodo ở miền amanah. Nape na dah yang kết sanya ở miền grup nak kết sanya apa yang. Nape na perkara haram ke yang atau mentau pepon. Nah, loy rukoh buk jumlah buk bawa dah haram miền nom ở miền dosa miền nom boy pat bang lo dem lay dem berkat. Nok nong terus sembar apa yang lang lang. Hai mình bên chân trang của con cứ Né Cá Pẹ ly được cả lẻ hợp bóng Tạm dạ giả cắt lại nâng lại Dạ Đó xa nó bị phá khó Đó xây được cách nâng
ទ្រព្យសម្បត្តិកាលណាមួយទៀតគឺមិនពេញចិត្តឬក៏ស្អប់អ្វីដែលនប៊ីសល្លោះអាឡៃហិសសាឡាមនាំមកក៏ប៉ុន្តែនៅមានអេតិកាតថាតាមពិតអល់ឡោះតាឡាដាក់មកគឺត្រឹមត្រូវតាមពិតគឺជោគជ័យណាតាមពិតឲ្យលុយការនេះវាហារ៉ាមមែនក៏ប៉ុន្តែដែលគាត់មិនពេញចិត្តនឹងធ្វើតាមដោយសារគាត់តាមចំណងហវ៉ាណាស៊ូរបស់គាត់ខ្លាំងជាង ប្រភេទនេះគេឲ្យឈ្មោះថាអ្នកហ្វាសិកណាអ្នកហ្វាសិកបានន័យថារត់ចេញអំពីច្បាប់របស់អល់ឡោះស្ុបហានវតាឡាចេញអំពីការតអាត់របស់អល់ឡោះស្ុបហានវតាឡាដែលអល់ឡោះស្ុបហានវតាឡាហាមគឺអត់ធ្វើទេណាអល់ឡោះតាឡាប្រើអត់ធ្វើទេអល់ឡោះតាឡាហាមគាត់ស្រាប់ទេរត់ចេញអំពីការតអាត់របស់អល់ឡោះស្ុបហានវតាឡានឹងហើយគេហៅថាអ្នកហ្វាសិកអ្នកហ្វាសិកជួនកាល និយាយទៅអស់គ្នាដឹងហើយជាពិសេសការលក់ដូរនេះគឺកន្លែងអ៊ីស្លាមខ្លះមានលក់ស្រាហើយដាក់ផ្លាថាហាឡលណាលក់ស្រាដាក់ផ្លាថាហាឡលអញ្ចឹងគាត់ពិតជាដឹងថាស្រានឹងហាហារ៉ាមក៏ប៉ុន្តែគាត់មិនអាចអត់បានទេដោយសារបើអត់មានសេវានឹងមួយវាដាច់អញ្ចឹងគាត់ត្រូវដាក់មកណាអ្នកដែលចង់ផឹកគេផឹកទៅទិញទៅជួនកាលលក់អីគេជួនកាល ដៃគូមួយគេក៏ប៉ុន្តែមានលក់នៅកន្លែងរបស់គាត់អញ្ចឹងទៅលក់របស់ដែរហារ៉ាមទៅស្គាល់ទទួលស្គាល់ថារបស់ហ្នឹងហារ៉ាមហើយគឺនៅតែលក់ដដែលណាឥឡូវឧទាហរណ៍យ៉ាងម៉េចការលក់ដូរនេះណាឧទាហរណ៍ថាបរិយបរិយឥឡូវនេះបើយើងសួរអ៊ូឡាម៉ាណាអត់មានអ្នកណាម្នាក់គាត់ថាវាហារ៉ុសទេហារ៉ាមទាំងអស់ជុំមានមកក្រោះណាលោកមុនថាមាន អូឡាម៉ាខ្លះសេរទៅតាមថាមកក្រោះអញ្ចឹងទៅធ្លាប់លឺប៉ុន្តែឥឡូវគាត់ដែរឃើញដែរប៉ុន្តែអ្វីដែលដែរឃើញតែចេះដឹងមកហ្នឹងមើលទៅលើហុកកំបរិយហ្នឹងគេថាហារ៉ាមទាំងអស់គ្នាហ្នឹងឯងតោមលេទៅតាមសកលវិទ្យាល័យបណ្ឌិតសាស្ត្រាចារ្យគឺមានសញ្ញាទទួលស្គាល់ហើយបាត់ផ្លាកប៉ាណូប៉ាណានៃមានហត្ថលេខាទទួលស្គាល់ថាជាប់បរិយហ្នឹងគឺហារ៉ាមរហូតដល់ឥឡូវបច្ចុប្បន្ននេះ មិនត្រឹមតែតាមសកលវិទ្យាល័យនានាតាមឮមកនោះគឺថាមកទីគ្រប់ខេត្តទាំងអស់គឺតាមមស្ជីតទាំងអស់គឺមានប្រកាសបរិយគឺហារ៉ាមអញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកអ៊ីស្លាមអត់តអ្នកចេះដឹងពិតប្រាកដគឺទទួលស្គាល់ថាបរិយនឹងហារ៉ាមហើយយើងក៏ទទួលស្គាល់ខ្លះក៏អត់ខ្លះអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែបញ្ហាលក់ដូរគឺយើងអត់ដឹងទេគឺថាអ្នកអ៊ីស្លាមគឺភាគច្រើនលក់ដដែលលក់បរិយណា២យ៉ាង ទី1លោករបស់ណាហារ៉ាមទី2ជួយឲ្យគេនឹងប្រព្រឹត្តនៅទង្វើហារ៉ាមបើគេមករត់ទិញវាអត់មានមិនខ្លាចទៅពេលដែរតែមករត់មានមករត់មានចាំងអីក៏មានដែរអាហ្នឹងជួយហ៎បាច់ចាំបាក់ទេឲ្យមកទិញឡៃអញមានលក់ទាំងអស់គ្រប់ប្រភេទណាអាហ្នឹងជួយឲ្យគេធ្វើហារ៉ាមហើយមួយទៀតលក់របស់ណាហារ៉ាមជាងការលក់ដូរអ៊ីស្លាមយើងគឺត្រូវមើលណា ឬលើកឡើងតែយើងមិនហ៊ានទទួលស្គាល់ថាបរិយនឹងហារ៉ាមទេនៅមកក្រោះនៅអីបានណាអញ្ចឹងទួនទួនមួយចំនួនគឺគាត់ក៏យល់ថាបរិយនឹងគឺមកក្រោះដែរដោយសារគាត់មិនញៀនដល់ឡើយគាត់ដាច់អត់តាន់បានណាហើយនៅឆ្ងាញ់ដោយហេតុផលថាជប់ទៅវាឡើងជារ៉ាស៊ីតវាឡើងឈាមឡើងអីអញ្ចឹងទៅវាអស់កម្លាំងដល់ជក់ទៅវាមានកម្លាំងជក់បរិយអញ្ចឹងហេតុផលហ្នឹងវាអត់ដូចវាអត់ខុសអីពីអ្នកញៀនថ្នាំទេ ញៀនថ្នាំណាអ្នកញៀនថ្នាំហ្នឹងកាលណាមានថ្នាំហ្នឹងមានកម្លាំងធ្វើការពេញមួយយប់ពេញមួយថ្ងៃទៅវាអត់មកអស់កម្លាំងលហិនលហៃដើររវើរវាយវាតែមួយទេអាហ្នឹងយើងសុំលើកឡើងបន្តិចចាំបញ្ជាក់ថានៅពេលណាដែលយើងតាំងនាមជាអ៊ីស្លាមធ្វើតាមច្បាប់អ៊ីស្លាមបើអ៊ូឡាម៉ាអ៊ីស្លាមទាំងអស់ណាឯកភាពគ្នាហើយចាត់ទុករបស់ហារ៉ាមហើយគឺយើងកុំប្រឆាំង การนั้นยอดเป็นจัดฉบับอัลลอฮฺตะอาลาบาสันยืนอิติกาดฮานั้นวีดาซาอัลบอฮฺอิสลามบ้านยืนเป็นจัดจังอันนั้นวีโจดังนั้นการในแดนนองอัยคุยอิสลามบ้านยืนแต่บ้านยืนมันเป็นจัดเนี่ยแต่ในยืนชื่อเจ้าท้าวีตรัมตรอแมนกับตายืนอัดอัดเกิดเนี่ยวีตรัมตรอแมนกับตายืนเต้าจะเทิงจังดำใบบ่มเป็นเอาบ่มนองประธานบ้านยืนในการมีบ้านในการจำเริญบ้านยืน อันนั้นก็ยืมก็มีชั่วโมงที่แน่ได้ฟาสิกได้เนี่ยฟาสิกโดยที่ได้เนี่ยจังนี้คือเชื่อครูธนาบุญสำหรับยืมที่ในอิสลามได้ยืมเท่าศึกษาบ้านชั้นบ้าเปียปอนต่างหนึ่ง
away dal Allah subhanahu wa ta'ala mok đã chen được chấp pháp thủ công shariat chẳng lai thì dương thâu tự tuôn yok đòi chất chất là thà bẩm phốt hai dương miên vì thi na muôi rứ có lâu na muôi đồng bay và chăng thân năng chấp pháp Allah subhanahu wa ta'ala bản tỷ nè dương công kết tha chấp pháp Allah ta'ala đã mọc cứ vì miên ca bồ ran rứ có ở toàn sầm may đi cứ dương xê sầm may đại cái bao khẩn liê và dương nội căn để chấp pháp Islam bản năng cứ dương mình toàn cái rosi mình ban nhi cư chỉ ca kết khó là bỏ dương, đó xa ca kết khó là bỏ dương mặt đoàn Allah subhanahu wa ta'ala bật ca mình nưu mô nâng đăng thả đại dạng mấy chứng vị trâu chứ mùi đông mình nưu dương Allah subhanahu wa ta'ala bật ca mình nưu chẳng đại cho ba dạng na nọc nông sạch na nâng đồng bây ở trâu chứ mùi mình nưu nưu thua đất ban chục chây Allah ta'ala đã mặt chẳng vì mình khó ý vì mình nưu lô cả lâu nâng bật ca thua sạp thâu đại cao vật thi nè cảm ơn thi phẩm man trong hôm man đại xong so với đa ban thu sao cũng đã thông pe đã lại pe với đa rồi chứ chắc này chắc đã trâu từ nấn tập hết để cả phần lật thu sao nó cũng đã trâu cảm ơn thi nè nhé thư làn mo trong hôm phần man đã mà xin để trâu nó đồng bay tu thật lươn nhé thì làn xa đã xin cô vốn có trâu rồi đây nó ưu tiên họ chắc Allah subhanahu wa ta'ala bằng cách nữa chắc này bằng cách làm nữa Allah ta'ala đăng thầm nữa nó sẽ lanh cho sầm bát sẽ lanh thêm biên bản nè sẽ lanh thêm sầm bay gì đấy và tại Allah ta'ala nói tại đại chúng ta bảo dương thôi mấy bỏ đi trả thôi sầm bát đại chúng ta bảo dương mấy chặt một thôi nè chia huyên đầu cá haram hương sầu vàng nói tại đại chúng ta bảo dương thôi mấy bùa ăn hôm mà hai một ngày hay mình nói dương à sao có bị thom chết cứ Allah ta'ala đăng vậy ta và tôi hay buồn mà là không bằng jama sẽ lanh trop lắng hai đấy bạn ta làm chia chơi giải cát nhé. Đó xa cả là bọn nó nôm dương từ đâu kiếp chục chảy đơn giá à thưa rằng dương chẳng mang chung anh hôm chung anh đi đâu xuôi ta hát đấy là ta làm ở dương buôn đó xa vì miên phân lõ xâm rạp dương xâm rạp luôn dương xâm rạp bỏ dương nâng phân bọn bỏ dương hai kia mặt khẩu mục chẳng miên thì thay Allah xâm rạp đã cho chúng ta tương lai cứ vì xâm rạp tình nâng mà nuôi bỏ dương xâm rạp tình nâng mà nuôi xe rồi còn mà nuôi lô là dương hai thầm nuôi xe đó nuôi lô nâng đại phơ tấu cứ mang chục chảy tại vào mua chúng luôn tôi đàn ông kết ha cả là thơ tam trong bác của Islam thơ tam mình trong việc bình chất thế việc tàu đường việc toàn hiệp ca việc toàn mai như thế anh em chỉ cả kết đò clay của bọc lọc muối rồi bao nhiêu mua chúng luôn tôi tại vẫn lo nhé và dân như kết đặt đó cứ như những dồn ha ở ngoài đạo Allah Subhanahu wa Taala ban đạo một cũng cứ chỉ bậc ca đã làm tàu bậc cọp nhé chân cứ bẹp bó thì năng bậc ca đã khôi Islam rồi bỏ dương cứ nên dễ sập sập lại mà với cứ sập nên mình bình chất ở ngoài đây là Rasulullah đã mở ăn bình chất ở đây cho ba mươi sáu đã mở cửa bình chất nè đôi chia zina ăn ban ăn bình chất thắc ra có một ban nè ăn bình chất nè sập thì riêng có đôi sa ăn bình chất sập thì nó ăn bình chất thì nó cha nó ăn bình chất chứ vị trí sự phát vị trí tại chợ đất vị trí sự phát là bao nhiêu munafik vì chỉ câu chấm nước rồi bao nhiêu munafik hay là munafikin cứ là tập hợp bảo vệ nó bàn cầu lấy nọt cả bàn cầu mỏ lấy nọt cả hai này là sao chẳng tiếc cứ Allah subhanahu wa taala bao nhiêu amal đại miên tu sma nó thôi sherek nó Allah subhanahu wa taala hai đứa này hai thứ ba ai nó mỏ Islam rồi bao nhiêu khôi bàn nóng chấm lạnh gì chấm lạnh mới tiếc cứ ca lên sao đại nó mỏ khôi Islam bao nhiêu này lên sao away cái đó là phép phong thần năng agama của Allah subhanahu wa taala phép phong thần năng agama của Allah taala phép phong thần năng bon bab nhé như hào tha tu sa pa la được bon bab nó năng agama Islam nhưng lên sao chẳng là năng cứ có lẽ đồng đóng cà phê này qul billahi wa qul billahi wa ayatihi wa bi rasulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum Allah Subhanahu wa ta'ala nje Quran ha tan ai dak ni le saj nang Allah ayat ayat Allah rasul ba Allah yo me le saj dai tu yo me le saj mai nang ai na tan ai dak ni kampung ta le saj chmua nang Allah chmua nang rasul chmua nang ayat Allah ta'ala mai ru na គឺគ្មានការលើកលែងឡើយអ្នកឯងអរគ្នាប្រសិនបើលេងសើចទៅនឹងអល់ឡោះលេងសើចទៅនឹងរ៉ាស៊ូលឡោះលេងសើចទៅនឹងពេបជ្រៃលេងសើចទៅនឹងអាកម៉ាអ៊ីស្លាមនឹងកើតទៅជាកាហ្វេតបន្ទាប់ពីយើងអ៊ីម៉ានហើយអ៊ីម៉ានហើយក៏ជាកាហ្វេតដែរបើសិនលេងសើចនឹងអល់ឡោះស៊ូហានូតាឡាលេងសើចទៅនឹងច្បាប់សាសនារបស់អល់ឡោះស៊ូហានូតាឡាចាំពាក់ព័ន្ធទៅនឹងឌីនដែលយើងហៅថាឌីនប៊ីឌីនីឡា
agama ឬក៏ សាសនា របស់ Allah Ta'ala នោះ មាន ច្រើន ណា ប្រការ ដែល wajib wajib បួស សម្បះយ៉ាង zakat សតាជា កិច្ចការ din កិច្ចការ agama ណា ប្រការ ដែល Allah Ta'ala ហាម ឃាត់ ស្រា haram ណា លេង ល្បែង សិសង haram យក លុយ ចង្ការ haram ឧទាហរណ៍ អានោះ សតា សតា ពាក់ព័ន្ធ ទៅនឹង agama របស់ Allah Ta'ala ការងារ agama របស់ Allah Ta'ala ណា ណា ធ្វើ ល្អ ចំពោះ ពុក ម្ដាយ ណា ជាការ បញ្ជា ប្រា របស់ Allah Ta'ala ដរះការ ពុក ម្ដាយ ជា បំរាម របស់ Allah Subhanahu Ta'ala គោរព ស្រឡាញ់ គ្នា ក្នុង ចំណោម អ្នក ឥស្លាម គឺ អ្វី ដែល Allah Ta'ala ប្រា ក្នុង កូរ៉ាន ការ កាត់ កាល គ្នា ស្អប់ ធ្វើ គ្នា ឆ្លោះ បកែក តោះ តែ គ្នា គឺ យើង ត្រូវ ជៀស វាង រសា វិជា អ្វី ដែល Allah Ta'ala ហាម ផុត អញ្ចឹង ទាំង អស់ ហ្នឹង ពាក់ព័ន្ធ ទៅនឹង គូសា ប៉ះឡា ឬ ក៏ អ្វី ដែល មាន ដំណងច្បាប់ ឆរិយ៍ ឥស្លាម ហើយ យើង លេង សើច យើង មិន ឲ្យ តម្លៃ យើង លេង សើច អា ហ្នឹង គឺ យើង នឹង កើត ណា គ្រោះ ថ្នាក់ បំផុត សម្រាប់ យើង អា ធ្លាក់ ចេញ ពី អាកម ឥស្លាម បាន ដោយសារ Allah Subhanahu Wa Ta'ala បាន មាន ប្រសាសន៍ ក្នុង អាយ៉ាត របាញ់ មួយ នេះ ហើយ ដែល យើង ទាំង គ្នា ត្រូវ ជៀស វាង ហើយ ការ លេង សើច នេះ គឺ ដោយ ផ្ទាល់ ឬ ក៏ ដោយ ប្រយោល ក៏ ដោយ ណា ដោយ ផ្ទាល់ ឬ ក៏ ដោយ ប្រយោល ក៏ ដោយ លេង សើច មាក់ ងាយ ទាំង ច្បាប់ Allah Ta'ala ឬ ក៏ សូម្បី តែ លេង សើច ពេល គ្រី តេះ ឌៀល ណា មើល ស្រាល អ្នក ចេះ ដឹង អ៊ូឡាម៉ អ្នក ដែល ទទួល វ៉ារិះ អ្នក ដែល សបសាយ ដល់ អាកាម របស់ Allah Subhanahu Ta'ala ក៏ ដោយ ក៏ យើង ចិត្ត ទុក នៅ ក្នុង បត់ ឬ ក៏ ទោស ជាមួយ គ្នា នេះ ដែរ ណា អញ្ចឹង ការ លេង សើច នេះ គឺ ជួន កាល អាច កើត មាន នៅ ក្នុង ចំណោម បងប្អូន របស់ យើង ដោយ មិន ដឹង ខ្លួន ឧទាហរណ៍ យ៉ាង ម៉េច ណា Allah Subhanahu Ta'ala ឲ្យ យើង ស្រី ពាក់ អោរត ចិត្ត ហើយ មាន អ្នក ខ្លះ ពាក់ ណា បាត់ មុខ អញ្ចឹង ទៅ អា នេះ វា ជា រឿង ល្អ របស់ គេ ដែល គេ អាច ធ្វើ បាន ហើយ អ្នក ដែល មិន យល់ អ្នក ដែល អត់ អ៊ីម៉ាន ទៅ ថា និនចា ណា ទៅ លេង សើច ថា និនចា អី គេ និនចា និនចា មើល វីដេអូ របស់ ជប៉ុន ហ្នឹង ណា បាត់ មុខ ហ្នឹង ណា ទៅ ថា គេ និនចា ណា ngà bật mục nhà này sát cái gì bật phết cái lấy sai chứ lấy sai bẻ pon này bẻ pon cho bác Allah ta prao anh chăng nước sai Allah ta prao thì anh chăng thế ai bẻ chết và ai bật mục man bật mục căn ta lo dương thơm toàn má nhưng không bầm mát không bầm mát không mơ nghỉ không lấy sai anh đang bị nó mày khôi ác khi ta bỏ dương khôi ác mà bỏ dương nè à nhà này cứ chia rương mũi đèn ai cắt miền láng chả được xa lực láng này thầm lực này là xa thọp lư nè thọp lư được chân tấu xôm meta đắng hay triệp ở bàn chấp áp bèp con thằng ác ma rồi bỏ Allah Subhanahu Taala đó là na thư tập tam chấp áp rồi còn tập tam bắt mình chia rồi bỏ Allah Subhanahu Taala thì dương mình ai lên sai bàn thì nè mình ai lên sai bàn thì lực láng chào quay đại kho nè cha na kho thằng chấp áp Al Quran ខុសនឹង ច្បាប់ របស់ រ៉ាស៊ូលឡោះ សល្លល្លាហ៍ អាឡៃហ៍ សាឡាម គឺ យើង មិន អាច ចាត់ ទុក ថា ជា របស់ អ៊ីស្លាម កាលណា អត់ មិន មែន ជា របស់ អ៊ីស្លាម យើង អាច លេង សើច បាន មក សេរី រឿង ក្រៅ ក្រៅ អាកម្ម អ៊ីស្លាម ប៉ុន្តែ មក លេង សើច ជាមួយ ច្បាប់ អល់ឡោះ ស្មាហា តាឡា គឺ មិន បាន ទេ ណា ដែល សាហាបត នៅ សម័យ រ៉ាស៊ូលឡោះ ធ្លាប់ លេង សើច ណា និយាយ ចំអក រ៉ាស៊ូលឡោះ សល្លល្លាហ៍ អាឡៃហ៍ សាឡាម និយាយ ចំអក ទើប ដល់ អល់ឡោះ ស្មាហា តាឡា បញ្ចុះ អាយ៉ាត នឹង មក លេង សើច ចំអក ជាមួយ នឹង Allah អាយ៉ាត Allah ហើយ នឹង រ៉ាស៊ូលឡោះ ឃើញ អញ្ចឹង Allah Subhanahu Ta'ala បញ្ចុះ អាយ៉ាត នោះ ដោយ សារ តែ មាន មួយ ក្រុម ចំអក ដល់ រ៉ាស៊ូលឡោះ សល្លល្លាហ៍ អាឡៃហ៍ សាឡាម អញ្ចឹង ក៏ ដូច គ្នា ដែរ អ្វី ដែល ពាក់ព័ន្ធ ទៅ នឹង ច្បាប់ របស់ Allah Subhanahu Ta'ala ច្បាប់ ឥស្លាម កាល ណា យើង ចំអក ណា យើង គេ មិន តែ ដែរ គាត់ ណា ចំអក និយាយ ធ្វើ កំ្លែង និយាយ កំ្លែង យក ច្បាប់ ឥស្លាម យក រឿង របស់ ឥស្លាម មក លេង កំ្លែង មក ធ្វើ សប្បាយ មក ចំអក គ្នា លេង អា ហ្នឹង ជា រឿង មួយ ដែល គ្រោះ ថ្នាក់ សម្រាប់ យើង ជា ឥស្លាម ណា អញ្ចឹង នាំ ឲ្យ យើង ខូច ឥស្លាម របស់ យើង ដែល ចំណុច អស់ ទាំង នេះ ជួន កាល យើង មើល មិន ឃើញ ណា ហើយ ដូច្នេះ ទើប ឆេះ រ៉ៃហ៊ីមុល្លោះ គាត់ បាន លើក ឡើង នៅ ចំណុច សំខាន់ សំខាន់ ទាំង 10 នេះ ដែល បញ្ជាក់ ពី ការ ខូច នៃ សាសនា ឥស្លាម របស់ យើង ហើយ ជា ពិសេស គឺ អ្វី ដែល Allah Subhanahu Ta'ala និយាយ ច្បាស់ ច្បាស់ ក្នុង Al-Quran ដូច ជា ការ លេង សើច អញ្ចឹង កុល អ៊ីលឡាហ ណា ឡា តាក់តាذរូ កត់ កាហ្វារទុំ បាដា អ៊ីម៉ានិគុំ កត់ កាហ្វារទុំ បាដា អ៊ីម៉ានិគុំ
miền tha kafir bắt đầu pi iman kafir bắt đầu pi miền chủng lừa hai miền chủng lừa hai kafir vậy nhở chẳng lên sao thì miền chán à đại dương ở phía đằng hai thà cana islam asal bảo vi cái islam giờ tao lướt đồng cả tao lướt đồng cang islam tao lướt đồng cang cho ba islam tao bận thôn cho bộ Allah subhanahu taala bận thôn Allah cho ba Allah sao sao đó bộ Allah cứ tao chuẩn bị này giờ tao bận thôn nè bận thôn lướt đồng cang tạo riêng cana bà dương lên sa lên chấm o bàn thao việc tôi ẩm phí asal đào chấm o lắm bàn này tham mơ sa nè như chấm o này nè mà nếu bàn này tham mơ sa chúng ta ở Islam bạn thấy mơ sáng Islam chúng ta ở chúng ta có lọt Allah bạn thấy mơ sáng chúng ta có lọt Allah đại là sao lấy như trâu tái lưu đồng cao như trâu tái bằng thông như trâu tái nè ở đồng lầy khăn chỉ đi bằng phật ca na bà dương lý sao chẳng việc tươi thì nâng cô ca bà Islam được chứ hai thư bà Allah xin ta là hám hai nâng ai cao cao phiết bật tọp bí iman hai nụ dạ chẳng đi cứu chia quay đại dương lực lá hay sẵn không tha dương chúc ở miên to tiết lên lưu nộp kia xong đấy chấm ọ phẹp bọn thật nâng Agama Islam bỏ dưỡng phẹp bọn thật nâng Agama Islam bỏ dưỡng mình thang rương đô xa rương sơn nát rương sơn nát mustahab rương wajib rương kai ca chăm mạch rương phật tu rương rục con rương ibadat rương đô xa mà lên chát lên xa chát chú ca mà nó ẩn chốc chất ra rương sơn đấy thật hả ọt ọt tầm giang ọt là thân đô xa không là khăn đó là bỏ hồn đọt cá cho sườn cờ anh nói gì mà phải lấy sáu chứ lấy sáu chứ mấy anh nói nẹ khăn cho chật gì lấy này nha họ tục bụng mót đôi bụng bè nhé Islam ai tục đấy bây giờ tục bán anh nói bà này sao dùng ăn đợt bê cái thơ bán tàu bụng tông ạp nhé Islam phải bật mục nó bật tiếng Arab á sau đấy á bật thạm bạc mục cứ miên cái tộc rạp mà nâu mà xịt haram nâu mà kè ấy nó tàu vang với nó xây xây thạm bạc mục ta bị dương tối ấy ta bật thuộc chân chờ Arab ấy vì xây xây mê mê ấy mong mong ấy cái bạc mục cứ nẹ nó nóng hàm mà hỏi bật chắc tao bật mục mình là chỗ cứ bật mục trên người ta xa thiên nát cứ xây xây ở biển ở miền bắc cũng chẳng được dương đi nè nội dương cứ bạc man còn là hai tùm lum ao rót cứ nô sal một hai năm ba đây ba này thay ao rót nội dương sầm ba giáng hai dương ăn sầm ba giáng giang mấy chuyện chẳng nè hai đại ông đó cứ đôi chia nó phải đại ông đó ta làm cho sờ lòng nuốt ai ra làm nó sờ lòng nuốt lại bị chia ơi nè bật bằng ao rót đó cứ sợi dây cái bộ phun bao sao bật tung cứ bật bật chật chật tung ó nè rồi hôm đó xong bài tài trong su ai sang dây bôi dây chỉ môi phun là vi nó miên là nén ăn dây to thì dân Islam class phải thế này nè chân đàn ông thì Arab ngồi đang có bật mục này đâu sau thì bà Arab xây nhỏ đây bà Arab khu vai đấy được đùm lê đây đây hả thầm na và nắng thì mình bật nếu thì phần là của ma rôm chẳng hay đạp quạt mà chẳng muốn hỏi và đừng dán cái lẹ thì nó dán dương ở khơi kế với từ xa nó nông một tôm tôm sấy từ ơn mưa nè anh ta khơi nó cào cào nó ngà tàu bị dương tàu thừa gì tàu ôm ro mua bị tu được chi ấy đang đài này chẳng chẳng gì tha chẳng gì tha ở quấy đài chỉ phép trăm trâu ở quấy đài chỉ phép trăm trâu đại diện của Allah, sau từ tam Al-Quran, sau từ tam Chúa Islam, cứ dơ mình ai chấm ọ, dơ mình ai mẹ nghe, rứa có lên sai từ tam Hoa Na Su ba dơ bọn nó bỏ dơ mà thì, nè vì nó mà dơ, khôi cho Agama Islam nó bỏ dơ, nha. Chết cái này cứ là xôm mình chập mình đấy, phải quan tâm rằng và ca là nó mọi khôi Islam bỏ dơ nấy, chúng ta tìm mối hay dơ nó một to nó việc nào thì Inshallah, đây năng lực lắm, nói chung là chỉ một phần vài to tiết. Sân khấu tha mời mời tụng ơn, cứ chùa rộm đọc nía. Hãy chỉ biết xe, chuyên tập nông ở ca. Này chân rồi này khai Ramadan này, cứ dương sâu một tràn, rồi có một thêm. Nâu ca thương bởi lo rồi bỏ dương, thêm giúp thêm ngày. Nhá. Tạm bất, đọc ngay chân rồi này, cứ lo thêm
tiếng ấy tiếng pro mấy lo tiếng ah tiếng chụp cái đó tiếng ngay cái đó có đặt ha Allah Taala bằng cao rồi mình chụp lại là tôi có đó đó cứ pe chụp cao bên đó cứ trang này tha xong bây giờ pe ngay coi chụp pe với liền lo đây đây là salaf tay tay bẩn thùng nè salaf muốn cứ tay tay dọc theo tôi đã thử đọc ngay bảy đọc ngay Muharram đọc ngay khai thừa chí khai cái Dhul Hijjah đọc ngay đồng bộ khai Dhul Hijjah đó đọc ngay khai Ramadan trong cái đời đọc đọc bài đó nữa là xa vì miên đồng lấy để hàng lươn lục mình chẳng đọc ngay được bao nhiêu đi được khai Ramadan trong cái đời đi mình mê tập bì dục tì chúng ta bỏ bộ lại cái tháng dục bằng không dàng tờ về từ sốt của anh đó là phê dụng là phê ngay đa hào mà sợ rây để khát phê chẳng chẳng gì tha dương tâu tại không chẳng dục chẳng ngay thật ngay của dương bàn phá lá dục của dương bàn phá lá còn là thật phê dụng cứ miên lạc nào bị xe mùi tiết cứ lây là tôi có đó cứ miên lắm phê dụng chỉ bị xe dục xe rồi dùng phê pram chứ dục mình chứ hay là sao dùng phê bân dùng phê buồn tiết chỉ bị xe cứ đọc tiếng đọc dục đi cứ đại dương tâu thật không thưa Amal Ibarat ở bàn ngọc này đó là anh mây mây đây là bàn một xung bà hàng bà rìm ăn ở masjid cứ xung bà hàng nộp tế hai xung bà hàng nộp tế có chỉ rưu mùi đà lộ một phần phòng đáy áp đón xung bà phái xung bà hàng nộp tế nế nhưng dương công khó khăn cái tháng ọt miên imam giang thì mấy như im giang nó ọt miên trả rát imam thì nhưng tà rô vết nó cứ nạp im giang tại ai nhưng thế ọt miên trả rát giang imam thì chẳng dương xung bà hàng nế nộp tiền vào dương cầm bài khàn ủ rốt đá mà sẽ đã rối đá mà sẽ đã rối tế nhưng sẽ bài nhạc nộp tiền mà cho sẽ bài nhạc nộp tiền mùi bà rìm á mùi kiệt cát cười nhạc nộp tiền của bạn hay mùi nhạc xuân lăn bởi dương cho các người dương anh nhạc cười bạn này nế thưa dạng nát cầm bài khàn là sao nên không đọc dụng đi nên cao bì sẽ bài nhạc như mình xuân của anh như mình ấy lạ nặng lạ chẳng khẩn khôn tương ốc đi sân khâm thao Allah subhanahu ta'ala và tiên ở dương nộp hồn môn giúp lấy là tôi có thể tổng hợp như Inshallah hay chẳng phải đi tôi xin tôi áp với Allah xin ta là tôi tuyên dốc nào amal ibadat bỏ dương tôi tuyên dốc nào buồn bỏ dương tôi tuyên dốc nào salat tạm vẹn bỏ dương hay xin mời Allah ta là tốt cả dụ cho bỏ dương hay bàn chấp được khai là một tôn hay chiên chốt đọc khai là một tôn khám mục khám mục thiệt tổng hợp như Amin Ya Rabbil Alamin Wa Billahi Taufiq Wal Hidayah Assalamu Alaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Ya apa apa ni ngene wae. Ya. Pak.